Ҫуртра лифт пур, анчах та ҫынсем тӑххӑрмӗш хута та ҫуран хӑпараҫҫӗ. Картлашка хыҫҫӑн картлашка парӑнтарса хваттере ҫитессипе ҫыхӑннӑ тӗрӗслеве кунсеренех аслӑ ӑрурисем те, кӳме туртса ҫӳрекен амӑшӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак мыскара сывлӑх енчен ҫирӗп пулса физкультура тӑвассипе ҫыхӑнман. Сӑлтавӗ – лифт япӑх ӗҫлени е хӑрушӑ пулни. Ҫак пӑтӑрмах Шупашкарти чылай хваттер хуҫине канӑҫ памасть. Ҫивӗч ыйтӑва республикӑри судьясем хӑйсен тимлӗхне илнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те лару-тӑрӑва вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн лифт чи кирлӗ пулӑшу хатӗрӗсенчен пӗри. Анчах та унпа усӑ куриччен усӑ курманни лайӑхрах палӑртаҫҫӗ Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ бульварӗнче пурӑнакансем. Лифт пирки каласассӑн вӗсем пирӗн аран-аран час-час ҫӗмӗрлеҫҫӗ. Пирӗн кунта пирӗн водительсем ваттисем нумай коляскӑсемпе тепӗр чухне ҫӳреҫҫӗ йывӑр. Чарӑнсассӑн та тепӗр чухне хупӑнса ларакансем те пулкаласа. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ бульварӗнчи ҫуртсене пӗрремӗш ура ярса пуснӑ ҫынсем те ҫак кабинӑсене аван астӑваҫҫӗ. 30 ҫул каялла лифтсем лайӑхах пулнӑ пулсан, халӗ вара вӗсем самай кивелнӗ. Тӗрлӗ хӑрушӑ сас пани, пӑсӑлса ларни час-часах пулкалать иккен. Лифта кӗрсен вара ҫаврӑнса тухма та йывӑр. Пӑтӑрмахсем сиксе тухма пултарнине пӗлсе ҫынсем те ҫивӗч ыйтӑва хӑйсем пултарнӑ пек татса пама мелне шыраҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, лифт хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсене стационар телефонӗ ҫине мар, тӳрремӗнех пулӑшакансем патне шӑнкӑравлаҫҫӗ. У нас лифт, это дверь приоткрытая, там никого, конечно, нету. Придите, пожалуйста, нам, помогите, чтобы лифт ехал. Я поняла, мы только что там были с механиком. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ бульварӗнчи чылай ҫуртри хӑтлӑлӑхшӑн «Вертикаль» пӗрлешӳ яваплӑ. Вӑл хваттер хуҫисенчен тӗплӗ юсав ирттерессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсемшӗн укҫа-тенкӗне ятарлӑ счет ҫине пухнӑ. Анчах… Вӗсем калаҫҫӗ, вот укҫи ҫитмест тесе. И вӗсем турӗҫ, ну, тӑваттӑмӗш подъезд, пӗр подъезд тӑваттӑран, вот пирӗн виҫӗ подъезд ремонт тумалла, лифт улӑштармалла. Управляющий компания «Вертикаль» вӗсем текущий ремонт мелкий обслуживание тӑваҫҫӗ кӑна. А вот лифтсене кам улӑштарать халь? Тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерекен фонда Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ бульварӗнче пурӑнакансем вӑхӑтра тата тӗрӗс-тӗкел тӳлесе тӑраҫҫӗ. 2021 ҫулччен вара вӗсен укҫи-тенки ятарлӑ счет ҫине пухӑнса пынӑ. Ҫав тапхӑрта управляющи компани лифтсене улӑштармалла пулнӑ та, анчах «Вертикаль» хӑйсен ӗҫӗн ҫуррине ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Сӑмахран, Граждан урамӗнчи 66-мӗш ҫуртра ултӑ лифт вырӑнне виҫҫӗшне ҫеҫ ҫӗнетнӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкар хула администрацийӗн ятарлӑ счет ҫинчи нухрата регион счечӗ ҫине куҫарма тивнӗ. При этом управляющая компания «Вертикаль» в этот период Ҫапах та «Вертикаль» компани лифт улӑштаракан подряд организацийӗсемпе килӗшӳ ҫирӗплетме ӗлкӗрнӗ. Управляющи компанин укҫа-тенкӗ пулман. Ҫакна ӑнланса «Вертикаль» ертӳлӗхӗ малашне тӑвакан ӗҫсемшӗн хваттер хуҫисенчен укҫа пуҫтарса подрядчиксене парӑмӗсене татса пӗтересшӗн пулнӑ. «Вертикаль» управляющи компани вара тӗрӗслӗх хӑйсен енче тесе шухӑшлать. Лифтсене темиҫе срока тӑсмалли тӳлевпе улӑштарма пулать. Ҫак ҫӗнӗлӗх хваттер хуҫисене нимӗнле те витӗм кӳмелле мар. Мне сегодня завод-изготовитель дает в рассрочку лифты. Мана лифт тӑвакан завод вӗсене темиҫе срока тӑсмалли тӳлевпе парать. Эпӗ вӗсене улӑштарттартӑм. Ҫынсем ҫак пулӑшӑва тивӗҫрӗҫ. Тарифсем те паянхи кун мӗнле пур, ҫавӑн пеккисемех пулнӑ. Вӗсен хакне ӳстермен. Эпӗ хамӑн ӗҫе пурнӑҫланӑ, малалла та пурнӑҫланӑ пулӑттӑм. Енчен те манӑн финанспа хуҫалӑх ӗҫне хутшӑнман пулсан. Хваттерсенче пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ҫивӗч ыйтӑва татса пама «Вертикаль» управляющи компани хӑй те халӑх умне хушупа тухнӑ. Ҫуртсенче пурӑнакансен 2 миллион тенке яхӑн укҫа пуҫтармалла иккен. Управляющи компани лифтсене паян тесен паян улӑштараять. Анчах ун пек тусан ҫуртсенчи ытти калӑпӑшлӑ ӗҫсем ҫинчен манмалла пулать, пӗрлешӗвӗн парӑма кӗнӗ кивҫенӗсене татса пӗтериччен. Нам ни кредит, ни рассрочка не подходит. Пире кредит та, рассрочка та мая каймасть. Мӗншӗн тесен ҫуртра икӗ лифта улӑштарсан эпир рассрочкӑна 13-15 ҫул таран тӳлеме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫуртра лифтсене халӗ те улӑштарман. 85-мӗш ҫулта лартнисемпе усӑ куратпӑр. Анчах Чӑваш Енри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Виктор Кочетков пӗлтернӗ тӑрӑх, управляющи компанийӗн укҫи ҫук. Ҫав вӑхӑтра тӗп юсав фончӗ лифтсене пӗлтӗрех улӑштарма пултарнӑ. Сӑмах май, хула администрацийӗн укҫа пухмалли мелӗн йышӑнӑвне управляющи компани ҫулталӑк ӗнтӗ тӗрӗс мар тесе кӑтартасшӑн. Чӑваш Енри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗ ҫуртра пурӑнакансен килӗшӗвне пысӑк ҫитменлӗхсемпе илнӗ тесе ҫине тӑрать. Предоставили на обозрение. Ҫурт-йӗр фончӗн управленине хваттер хуҫисен хушма йышӑнӑвне тӑратрӗҫ. Вӗсен оригиналӗсем те ку ыйтупа хваттер хуҫисен йышӑнӑвӗ те ҫук. Ӗҫсене 25-мӗш ҫула куҫармалла тесе йышӑннӑ. Пӗр-пӗрне хирӗҫлекен йышӑнусем. Пӗри 20-мӗш ҫул, тепри 25-мӗш. Шупашкарти вун-вун ҫуртри хӑтлӑлӑхшӑн яваплӑ «Вертикаль» управляющи компани патне хваттер хуҫисен пӗр ыйту ҫеҫ мар иккен. Элкер урамӗн пӗрремӗш ҫуртӗнче тахҫантанпах юсав ӗҫӗсем пулман. 2019-мӗш ҫулта «Вертикаль» пӗрлешӳ вӗсен ҫуртне хӑйсен яваплӑхне илсен пӗтӗмпех йӗркене кӗртме шантарнӑ. Анчах кӑлӑхах. Хальлӗхе подъездсем авалхи ҫӗр хӑвӑлне аса илтереҫҫӗ. Пурӑнакансем юсав ӗҫӗсем ирттерме ыйтсан та управляющи компани ҫуртсене пӑхса тӑнӑшӑн статьяпа хаксене ҫеҫ ӳстернине палӑртать халӑх. В 2019 году управляющая компания «Вертикаль» 19-мӗш ҫулта «Вертикаль» управляющи компани пурӑнакансене ҫурта пӑхса тӑнӑшӑн тарифа 20 процент хӑпартма ыйтрӗ. Халӑх килӗшрӗ. Паян управляющи компани укҫа ҫителӗксӗр тет. Тата 30 процент пысӑклатмалла тесе ыйтать. Хваттер хуҫисенчен нумайӑшӗ ҫакӑнпа килӗшмерӗ. Ӗҫленине курмастпӑр-ха та. Деньги платим, ничего не делают. Укҫа тӳлетпӗр, анчах нимӗн те тумаҫҫӗ. Шыв сивӗ, хӗлле сивӗ пулчӗ. Эпир пӗрремӗш хутра пурӑнатпӑр, ача пур. Хӗлӗпех ӑшӑтмалли хатӗрпе усӑ куртӑмӑр. Хальлӗхе суд ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра вара ҫӳлелле сӑмах ҫынсене хӑратать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Николай Скворцов, Павел Редков, Никита Павлов.